Cha salo watui Nobar Kotor Kwlaiwi bai kubangma greje Twiprasarokni khorokni Nukhung arikha tabu horo athukuri nukjak salo satung kokjak watuyo tui klaijak Nukhung khungsli tui Kamalpur bukhakte salima adi blog ni sibuk sak panchayato khobjak Abhimohan Kamalpur tongnai Twiprasarokni Nukhung cha salni Nobar watui bangudir Kotor sabai supply klamjak bakha o kaimini Pranita de Burma Sunita de Burma Narendra de Burma Bishucharan de Burma ni Nukhung tabu kisik jilapina tabu haitong kesep chak kesep samung kuri ajimung kuri birman nangi tongmun jorabo bahake kisik kepla nox namai manai wananga jak boro haini bai hapuni thani mokol kaija asik simia borni ration card bo APL mari magnang ration mana nabo boron tarik hawo kuri hapuni thani chuba chuman khase borni jungjal kisafal heleng sinai haini bai jungjal ni kothmana tei tamu thaka khnai nai gradi borni khutino Tini cini anmung ke ponita, cini bong ke mecilia, cini nok tini wati phaye kothorok phaikya, te nobar bo phaikya, no kothorok phaye biske, cini nukhung rok paithamakya, ek maim songchamani nukhung pakha, te thutai nok bo pakha, te musuk chamanok ro cini paithamakya abam bago sing daktui jala hamya rogo chuba chuma khangkai chunong thin chuba chu nayo chuba chuma khangkai chung tisa sana abon bako chunong thin chuba chu sano tam samo khale chanara chung ko kam ro khaichawo buini hugro thango abhai ko chawta nani mo block khabja charma nani panchayat mungke chimuksa nong kamini mo Abhimohan para tauna sarkar thana tam sana mujum chung sarkar thin da binayo chin nok ka ba kisiba chung nok tangna lok chuba chuma hangka chin tisa sana dang puisa koriba nani mungke an mungkai ponita tenong kamingo nong na karite onnana kubun nok rok ma hake papa kubang ma chini parawo kubang ma nok hake pajang mang no jotoni no tangstane rok mang kubang ba nok khug joto no kisimisi apai mang taw bagoi kothor phaima bai joto no Pabaikha khomusira ong mahayum kana pakana khana mhai 50-60 jon rong khana ayang para sakaro go pajak rok tongo khana phun ro bai jingdi ban jara phun ro bai juga joro khaileka sap sam nok pro pala khe dak ti jara ta kasho no te se thangmaya ba phun bai jung ko lok sa halaka abaita ration card ta tongo BPL da APL BPL ke no lockdown jara rok bahake chai tong laka kono NGO rong no hoje chuba churu mama kha maya abake no ko chung ko khata ni mai kichemcha khaiman ro aborong no chawa ko noi ko ke baja hoja thangmi amu chukong lo to maya langpusa bo ya ko kuliba abake no ko lephang lo phai phai ro ko chawa ke khetoni samsata ro to ko chawa abhairo ko din kati tongo jar jar khai samkuri ro abhairo ko din lai khachini ke sarkar nete chungkun sajol khai dak su jar maya ko lockdown abake no chung kosto kai sai tongota ration ni bukhakte no marum dok made mangtham ehi abhairo kai chungkun makanok maya ration ni abarokle chung kuno phan maya ku tinero rogo nong ration card tamo ni ration card to tabo UPL no tongko ration hote marum dok magna de mankha maya chung kuno phan maya ku saijo kali saijo rok man khai chau tongchane no ro kurikha thujangne no ro kurikha ngai tai chini thutai jilabo kupla kotomang dong tabo kothor belaichen phaikya Dafana hamdane hane shanai Twiprasar Montri MLA netarok tabo o biremano klajal rongno kushitati thangi chubaino apni pasino nasikjak amsani wansukrum Twiprasarok